teh. Joseph a sanggamten Joseph man uh a, dum sung khia-in, la to-in, that ding a cih leh a u pen Reuben ut lo hi. Tua tak ciangin ah that kik a cih uh a leh a lina pa Judah ut lo ahih manin ah hong lakhia uh a, zuak uh a, Egypt ah va zuak uh hi. A pa kiangah bangci gen uh? Joseph zuak ung cih statement thoh lo mawk uh hi. Humpi sangin ne, a puansi bangsak a pa lak hi. Dente bang thu hong piang? A sanggampa a bawlna uh, mantaka a bawlna uh statement a thoh ngam lo kipawlnate pen dente bangci uh piang? Kialpi kum 7 thuak uh hi. Tu laitakin ah i Zogam sung en lehang, kua kipawlna, kua kipawlna cih ken zong thei lo, no zong thei lo. Zogam ah thautawi giat om hi ka cih mah bangin, Zogam ah thautawi kipawlna khat teitei bel hi ding uh hi. Sanggampa Kimtuangte, sanggampa Sumpite a that kithei loin tuni dongin kuama thah kithei lo a, gulsi thamsia i sih pen Zomite tangthu ah kum 100 sungah a piang kik thu hi a, tualthat ngei lote, nidanga dawi biak le tualthatte, Pasian biak tak ciangah tualthat cih a nei lote pen tun gulsi thamsia si a, ka that hi cih la gen nuam lo cih mawk pen, statement tho ngam lo pen Joseph sanggamte bangin ko that hi cih statement kitho ngam lo ahih manin, tua thatte kipawlnate pen den ciangin kialpi hong thuak ding uh a, hong kithei veve ding a, sisan in thu hong gen ding a, dente Zomite sungah credit hong sia ding a, amau pen Zomite tangthu ah lam gei-a homeless te bangin Zomi pupih lang hi lian ding hi. Mihing luang khat mawk bei ngei lo ding hi. Kei Pasian nasem ka hih manin ah Kimtuang sisan pammaihsa hi. Sanggampa Sumpi sisan pammaihsa hi. Tua ahih man tuni-in ah hih live stream pan a ngai kha Zomi tangvalte, gam sunga omte thu hong etsak ing. Ka hih theih zah sum le pai tawh hong huh ing. Tua ahih manin ah tuni-in nong kidop ding uh ah, sepkhelh bawlkhelh na neih uh leh zong ko hi ung ci-a, mantaka a nu a pa sanggam, a behphung, a khuatuite le Pasian nasemte thunget dan a nuam dingin nong gamtat kei uh leh den teng kithei veve ding a, na maban uh bin tawpin bing ding hi. Na maban uh bin cihtak hong bing ding. Pai thei nawn lo ding. Bang hang? Hong kithei dingin den ciang a sem teng a bawl teng mah no teng kitawng dingin Joseph te unau teng, amau teng a kimawhsak a, a thapai mangin dente Kimtuangte, Sumpite, a thatte, a bawlte dente amau le amau hong kipulak ding uh a, tua takte kithei teitei ding ahih manin, tua takte Zomite tangthu ah tuate pen khantawnin, khantawnin kimu hi thei lo ding mawk. Kei Pasian nasem khat in maisak zo ning. Thu zong ngetsak ning ahi hang, a maisak zo lo a dimam bik hi. Ute naute, hih thu in tu laitak ka lungsim hong lok mahmah hi. A kaplumten kaplum in, a bawlsiaten bawlsia in phamawh kei. Ko kap ung, ko bawlsia ung, bang hang hiam cih leh tua bang tua bang gamta hi cih ding hi mawk hi. Bang hangin en tualthatin a kithei loin mi that mawk. Gamla gam thautawi tangvalte aw, nong i ci gamtat ngeingei lai uh leh, kuate ci ken hong gen lo hi. Kua pawlpi ci ken hong gen lo hi. Kua kipawlna ci hong gen lo hi. Thautawi tangvalte sungah hih thu nong zop lai limlim uh leh, ka thungetna hong khel ding hi ung. Ka thungetna hong khel le uh na maban uh hong bing taktak ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian i hong lah ahih manin hong gen ka hi hi. Tuni bang vanleng tungah ka ngaihsut bekbek zong ka khitui luang kauhkauh zo lai mawk hi. Na sa hi. Kimtuang tawh ka kizopna om kei, beh khat lai keng, khua khat lai keng. Sumpi hong thei bek keng, a mi zong mu ngei keng. Kuamah ka thei kei a, a sisan uh Zomite sisan hi, pammaih ka sa hi. Ute naute, hih bang gamtatna mailam ciang Zomite tangthu a om nawn lo dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen.